Cette semaine dans Japan in Motion, des membres du groupe Cheeky Parade se lancent dans le catch. Une expérience qui va leur arracher quelques larmes. Chiharu, de son côté, découvre en vélo le plateau de Hiruzen, situé dans le département d'Okayama. Que va-t-elle y découvrir? C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Le Japon ne compte pas moins de 1000 formations d'idoles. Pour pouvoir survivre, celles-ci se livrent une lutte acharnée. Bienvenue dans l'univers impitoyable des idoles japonaises. Pour briller sur scène, se forger un mental d'acier va de pair avec la préparation physique. Une de ces formations d'idoles en particulier a voulu s'essayer à cet entraînement. Voici les Cheeky Parade, un groupe emblématique d'une nouvelle génération d'idoles. La jeunesse japonaise le suit avec grand intérêt. Leur concert montre à quel point le groupe est soudé et fait preuve d'une énergie exemplaire. Aujourd'hui, 3 membres vont suivre un entraînement des plus rudes. L'objectif, survivre dans l'univers impitoyable des idoles. La dernière fois, elles avaient appris comment accueillir agréablement les gens avec l'aide d'un maître café de renom. Ensuite, un maître de tate leur avait appris à évoluer de manière esthétique sur scène, sabre à la main. Après le maid café et le combat artistique, les idoles passent à la vitesse supérieure avec la 3e épreuve, le catch. Des coups, des projections, des clés articulaires. Voici quelques-unes des techniques permises au catch. Cela fait plus de 70 ans que le prolesse est pratiqué au Japon. Il est tellement populaire qu'on y trouve un grand nombre de fédérations. Parmi elles, on trouve la DDT qui va encadrer les filles aujourd'hui. Cette fédération peut se targuer d'une solide base de fans. Les spectacles de catch qu'elle propose sont proches du divertissement sportif. 今回地域パレードの皆さんにプロレス修行をつけてくれる先生は大石先生とチェリー先生です。イエーイ！ C'est un catcheur réputé pour sa vivacité, Oishi Makoto, qui va former les combattantes en herbe. Il est accompagné par Cherry, une catcheuse charmante et avec une sacrée expérience. 舐めてるんですか、アイドル戦国時代。だってライバルのアイドルとかいっぱいいるでしょ。でもこうはしないじゃないですか。いやわかんないよ。だってどんどんこれから売れていくわけでしょ。妬まれるわけですよ。そうじゃあこうしろということですか。 Elle commence par un entraînement. じゃあまず何を。そうですね。じゃあこれぞプロレス技っていうラリアット。 おお、ラリアット。いやいやいや、ラテアートとかじゃないから。ラリアット。 C'est parti pour une démonstration de l'ariat. Le truc, c'est de réussir à donner un coup avec l'intérieur du coude sans retenir son élan. Il est maintenant temps pour les Cheeky Parade de montrer leur maîtrise inégalée du lariat. Ça va faire mal. Et maintenant, une technique d'expert, la Flying Body Attack. Démonstration immédiate.
Pour la réussir, il faut se jeter sur le corps de l'adversaire en le visant en plein milieu. Watanabe Asami se lance la première. うまい具合に。 C'est une réussite! Et maintenant, au tour de la leader. Pas très conventionnel, mais seul le succès compte. Et pour finir, Kodakari Momoka. Elles ont toutes les trois réussi à prendre leur envol. Mais elles ne devraient pas se réjouir trop vite. Un homme mystérieux a fait irruption dans la salle. C'est le choc des titans. Oishi Makoto contre Fukuda Hiroshi. Que le combat pour protéger le ring commence. Les Chiki Parade montent sur le ring, prêts à en découdre.
ありがとうございました。ありがとうございました。練習してやってくれたから。どうした福田。いつものようにこの道場に練習しに来たら、なんか大石さんがなんか可愛い子たちと楽しそうにしてたんで、ついつい羨ましくなってこんなことしちゃったんです。皆さん本当にすいませんでした。いい人だったんですよ。謝ってるから許してあげて。ちょっとジェラシーがね。しかもこいつ実はな、お前言ってたもんな。なんだよ。チキパーのことが好きなんだって。俺らライブ中どんなね、ことが起きてももう対応できるようになったと思うから。今日の日を思い出して乗り切っていきましょう。本当今日はありがとうございました。Les filles ne sont pas prêtes d'oublier leur passage au DDT. Le 28 août 2016, une grande soirée de combat endiablé aura lieu dans la prestigieuse salle du Ryogoku Kokugikan de Tokyo. 皆さんこんにちは。地域パレードの小高桃香です。渡辺あさみです。リーダーの関根優奈です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで今回7月に行われるフランスパリでのジャパンエキスポに地域パレード出演が決定しています。またフランスに行けるっていうのがとにかく嬉しいです。しかも私たちの夢の一つであったジャパンエキスポということで、もう今から高まっております。またフランスの街並みとね、また触れ合えるっていうのがいいですよ。嬉しいね。楽しみです。行きたいです。もうチキパだけじゃなくて本当にたくさんの方が出演される場所だと思いますので、当然多分チキパ知らない方がほとんどだと思うんですよ。そうですよ。だから逆にましょう。でチャンスだと思うので、急に頑張っていきたいと思いますので、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。以上、地域パレードでした。Cette semaine, Chiharu part à la découverte d'une nouvelle partie du Japon, le plateau de Hiruzen, dans le nord du département d'Okayama. Hiruzen est un plateau entouré de 3 montagnes, les monts Kami-Hiruzen, Naka-Hiruzen et Shimo-Hiruzen. Pour se rendre au plateau de Hiruzen, il faut d'abord rejoindre la ville d'Okayama, accessible par le Shinkansen depuis Osaka et Fukuoka. De là, 3h30 de trajet en bus sont nécessaires. さあ今回の旅どんな旅になるのかワクワクしているんですが、見てください。このヒルゼン高原は自転車道が完全に整備されているということで、いろいろありそうですよね。楽しみです。ということで早速行ってきます。Le plateau de Hiruzen est aménagé pour s'y balader en vélo. Bien entendu, il est également possible d'en louer. Le restaurant Woodpao propose par exemple une large gamme de vélos, allant du classique à celui pourvu d'une assistance électrique. Il est ainsi possible de louer un vélo dans pas moins de 5 endroits différents du plateau. 綺麗。ちょっとね雲がかかってるけど、もう絵みたい。本当。はがきにねそのままなりそうなぐらい綺麗な。気持ちいい。Le tour du plateau de Hiruzen peut se faire à vélo en empruntant un circuit d'environ 30 km. Il offre des panoramas magnifiques sur cette région verdoyante. Chiharu arrive maintenant au Hiruzen Jerseyland. Elle va y faire une drôle de rencontre. ああ、牛。茶色いですね。へえ。 Les vaches élevées ici sont de race Jersey. Elles sont plus petites que celles de la race Holstein, la plus répandue chez nous. Leur lait est particulièrement riche. Lorsqu'il fait beau, le bleu du ciel se marie avec le vert de la végétation, offrant des paysages grandioses. On s'y prélasserait bien des heures entières. 可愛いマスコットがいますよ。額にハートがある。可愛いですよね。ちょっとせっかくだから記念に写真撮ろうかな。はい、チーズ。Quelle pose réussie! Chiharu est toujours aussi adorable. こんにちは。いやー、可愛い。あ、他にもいますね。あ、こんにちは。こんにちは。すいません、ここで乳搾りができるって聞いたんですけど。はい。はい。ぜひやってみてください。はい。この子ですか？そうです。ジャージーランドで額に白いハートマークがあるラブリーちゃんという牛です。さっきありましたね。ありました。マスコットご覧になられました？はいはいはい。これ本物のラブリーちゃんです。実際に
いるんです実ね。際にいるんです。ありがとう。なんか幸せになれそうですね。ありがとうございます。ちなみにラブリちゃんはいくつなんですか3歳。 3歳でこの大きさですか。そうです。ここにね牛乳溜まってますす。ごいもう血管が浮き出てますよ、パンパンでしょこの牛さんで1日25リットルの牛乳が出ます。そんなに出るんですか、はいすごい量。ちょっと絞ってみますはいね。わあすごい勢いで。普通の牛乳よりこの黄色みがかってるのがジャージー牛の特徴ですね。暖かい。牛さんってね平熱がね38度5分、人間より2度高いんです、はいその体温で温められたぬくもりがそのまま出てきますんで、搾りたての牛乳とっても暖かいです。暖かいですね。すごい暖かいでしょ牛さんも。暖かい。さすがにこれは直接飲むことはできないんですか。空気中と人間の手にね雑菌がありますので、実際ね乳搾り体験を私たち土日祝日にやらせていただいてるんですが、その時には、殺菌した牛乳をお出しさせていただいております。 Sans plus attendre, Chiharu déguste ce lait tout frais. あいかがでしょうか。あ、飲みやすいですね。とっても飲みやすいでしょ。すごく飲みやすいですね。ただね口の中には風味が残ると思うんです。ちゃんと残ってますえこうやって飲みたくなる。ぜひぜひ手は腰んで風呂上がりに。Les visiteurs peuvent venir traire Lovely tous les week-ends et jours fériés. Il y a aussi une autre spécialité à ne pas manquer lorsqu'on visite Hiruzen Jerseyland, cette crème glacée. おいしい。ああ、これはめちゃくちゃ濃厚ですね。この雰囲気でねえ食べるなんてなかなかないからより美味しく感じちゃいますよね。 La piste cyclable permet de découvrir agréablement le plateau de Hiruzen. Où va la mener sa balade en vélo? ああ、上りが結構ありますね。ヒルゼン焼きそば。秘伝のタレで焼き上げる。何美味しそう。 Chiharu a découvert en bordure de route un restaurant de grillades. Son nom, le Ichifuku. On dirait bien que sa curiosité a été piquée par ces yakisoba façon Hiruzen, cuisinés avec une sauce secrète. いい音ですね。ヒルゼン焼きそばってこうヒルゼンっていう名前がついてるってことはもう昔からある食べ物なんですか。食べ物自体はあるんですけど、はいヒルゼン焼きそばって名前つけたのはそう5、6年前ですかね。私たちがちょっとグループを作って、はい。はい、その前はじゃあ普通の焼きそばだったんですか。そうそうお家でも作ってましたしね。まあ、親鳥使うのがちょっと特徴で、それとまあタレが味噌だれなんで、はい。味噌だれの焼きそば。そうそうこれが味噌ですか。そうそうこれが味噌のタレです。もう自家製で。そうです。わあ、どんな味なんだろう。 D'épaisses nouilles soba avec une sauce au miso et une garniture simple, constituée de poulet et de choux. Le secret des yakisoba façon Hiruzen réside dans leur sobriété. 人生初ですから味噌だれの焼きそば食べるの。いやー、どんな味なんだろう。いただきます。ちょっとお肉も一緒の方がいいですよね。そうですね。はい、いただきます。変わった味。優しい。ああ、普段食べてる焼きそばとはもう全然違いますね。割とね最初ね、インパクトはないんですよ。一口目はちょっと確かにこうマイルドなので、で食べてたらだんだんそうですよねこんなもんかなっていう感じなんですけどね。いやー、これ美味しい。 Le propriétaire, M. Higuchi, a pris la succession de Masuya Shokudo, un célèbre restaurant local. C'est là-bas qu'il s'est initié à ce goût si apprécié des gens de la région. Il s'est donné pour mission de pérenniser ses saveurs. Les yakisoba façon Hiruzen sont très réputés.
à tel point qu'elles peuvent être dégustées dans pas moins de 10 restaurants de la région. C'est un plat qui ne se refuse pas. 今日はちょっと天気が悪いから残念だけど、晴れてたらね、もっと気持ちいいんだろうな。 Le périple de Chiharu l'amène à l'aire de repos Kazenoie. 大根いっぱいありますね。こんにちは。こんにちは。ヒルゼンって大根有名なんですか？有名ですね。美味しいですね。なんかヒルゼンのこの大根の特徴とかって？やっぱ夜と日中のね気温差で、甘みが増しますね。高原野菜っていうんですかね。なるほど。ちなみに大根はいつからいつまでとか？6月から12月まではありますね。 Le radis japonais de Hiruzen est servi saumuré pour accompagner le riz. Il se décline en plusieurs saveurs pour plaire à tous les palais. こんにちは。こんにちは。いろいろと商品見させてもらってるんですけど、なんか一番のおすすめのものとかってあったら教えてもらっていいですか？はい、こちらのガマ細工なんかを郷土品。はい。おすすめしたいと思います。ガマ細工って何なんですか？ここにあるんですけども、材料が、姫ガマというですね、ガマを使いまして、ガマ。はい。はい。植物。はい。それを、材料にしまして、はい。これ手作業ですか？すべて。まあ昔は夏場に農作業をして、冬場農作業ができないその期間にこういうものを作って、はい。ちょっと持たせてもらってもいいですか？あ、軽い。いやかなり軽いからお買い物ね、とかして荷物入っても全然いいですよ。すごくレトロでおしゃれですね。おしゃれですね。普通のカゴバッグとしてもなんか使えるような。Un artisanat vieux de 600 ans. Quoi de mieux pour offrir un souvenir traditionnel? ヒルゼン高原の自転車の旅。今回はちょっと残念ながら雨だったんですけれども、広々とした自然の中をゆっくりサイクリングすることができてとても気持ちよかったです。搾乳体験もすることができたし、何よりもヒルゼン焼きそばの味が忘れられません。皆さんもぜひ遊びに来るときは晴れた日を狙ってヒルゼン高原のサイクリング楽しんでみてください。 Cette année encore aura lieu le Tokyo Idol Festival, le plus grand festival d'idol au monde. L'édition 2016 du Tokyo Idol Festival se tiendra les 5, 6 et 7 août à Odaiba à Omi et sera encore plus folle que les éditions passées. Les idols présentés auparavant dans Japan in Motion participeront également et comptent sur vous pour les encourager. Un événement à ne pas manquer cet été.